DFO Ranger pen view atum Karbiang Autonomous Council phan kelang plolajok non puan ta methang asai cheklem kresi ari je hin vet wat si dokle Deopania dolong pinir ni anta patang telang BJP सरकार के क्लेम के दाम के चौक चेप फुटाक दुआरबागोरी कॉन्स्टिट्यूएंसी एपीएचएल से माइफू मोंदर सिंह इंटी फेरांकिया माइ कांगनी आरजू इथा कार्बी आंगलोंग टूरिज्म डिपार्टमेंट पेन कपातिर पिपन केचेंगसी हिरजिर की हिरका चेपाते माय अफान कद्दू कवे इंक्रू इंसाइ एट पेन आंगदुम किटी आंगदेंग मते फाइनल अलोंग आन का चेपाते दुनलोंग जेतुमा मेन के लापु हेनलो रोहन बे कोलम सिंह इंग हियरोंग वलोंग कोमाजी के क्लार्टेरन लांगहान साठे तेरोनारोंग दोंका मुकाम Boloram rongpi langteng teron arong den arong songsar timung jongthung lunse timung arong den arong rupsing teron langmek ang teron arong hamren nijang karbi anglong sanjay rongphar den arong subhas kiling khelan terang arong borpung bijoy ronghang sarthebe arong kolonga nijang karbi anglong prabhat rongphar porton rongpi arong den arong burasing phangcho sabor lekthe arong sangti langso Honsing Legthe Rongchingri Hanjang Langso Mongol Singkro Langkimi Monsa Ingtiarong Socheng Thenta Har Singkro Jirikindeng Nijang Karbianglong Longkiri Rongpi Denarong Sedengkro Sangre Ingtiarong Puloni Moniram Phangcho Amri Nijang Karbianglong Dipen Ronghang Cherop Tokbiarong Dokmoka Khorsing Tirang Kurna Singnararong Dokmoka Mondol Singbe Inglong Cherop Diphu Rup Singkro Krosai Sayarong Dendagha Longki Inghi Langparpan Kroarong Socheng Nijang Karbianglong Samprikimi Phangcho Hanjang Langso Boleswar Hanse Han Lokrok Nijang Karbianglong Sampri Timung Dongkamukang Rongbong Terang Patoram Timung Arong Koilamati Nilip Theman Recho Ejang Bura Rongpiarong Den Arong Kardom Prime time berta long pen ang to na berta arjui tha Karbi anglong arlo joy ke pen kelong lake sangti arlong thengpi thengprang bendang lo ke ongdung ason longpon lo la sojok raratum ame thang aning ke hanga ling ke claim ke damajo sangti arlong thengpi thengprang anta wirang rang ansi nangdokok lo bangso putha Karbi anglong Autonomous Council hin pen lang ponsi Karbi anglong pen west Karbi anglong arlo machine pen sangti ke pa phurlong le de japhan ke damtang theri ni phai ECR ni KAC pen hukumalu pipon lo Karbi anglong pen west Karbi anglong adang machine pen sangti phurlong lelo la pen machine pen ki phurakor anta ke ban labji mate ke si se je phansi principal chief conservator of forest la pen Karbi anglong Autonomous Council pen ke ramtang thereponi phai ECR ni Karbi anglong arlo ke doan a division along palipon lo Bonta a division 10 along a divisional forest officer ranger bendanglo BO atum Karbi anglong Autonomous Council hukum abang kroi kude penajok ame thang asaya mo cheklem mangedesi ari jihin redbatsi hukum madekta tirma bede bangso angthek lake bangso visual ke theklom benta ranger atum DFO lapen BO atum ko ansi me thang asai ka cheklem tema bangke theklom dang Aho, bangso visual lake Northern Range honglokpet angkangalong sangti ki phurbom a visual lo. Laso teng bulote forest asai kam kelang IEM mate CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen forest asai kam aphan thangnat soda ka hukum kipi kabdera joksi DFO Ranger pen BO atum sitami KAC aphan ari chimunsi paklang rong sonsi nang mandel lo. KAC aphan ari chimun jong si ke paklang khai bulote CM Dr. Tuliram Ronghang aphan si ke paklang lo. Lapenan parta CM Ronghang sanghu hukum si kapate pekno Karbi anglong Autonomous Council pen sangti ki pura mission doan ke pasi je aphan hukum ki duni pen ni ke am tengtang bonta DFO Ranger pen BO atum mission ki rung dan kalisi mission pen atrak si sangti ki thabasai lok si lempon bonglo lasi Karbi anglong Autonomous Council hin pen sikji ka hukum ki bon pen lapen hukum ki patoi ti atum khan tang sa ahi rote Methang asai ka cheklem ja phan arhi ki kon de
phuloni pendir chuna rongpi Karbi Anglong na Lakhain ko rapli Deopani mate Arnam Langpi MSC constituency ke parlo Upper Deopani adolong kuti atang kapen kikim kerang pon adolong pinirni anta patang tesi pangram susi bikoglo Pinpur ponni Bogajan Road Division angkang alongke ason ke tangti ason du ulang Aprang adolong kikim hota table athak along phong thom dolong kikim patang det ansi abinong adolong abang tanglo Non letha seta lapuson jima mate kupi jima puta kahonde dokoklo athela bangso Deopani MSC constituency araratum phi phu arni pen non an seta labangso isi nat adolong si akai ache thea bong sonlo athela bangso ka cheleng atowar pen si kereng awar sai ke claim kedam jasmet beha bepar chojor cholang osomar lo ke charli kisukrin e kache pon kache wan pen chenglok ke ongdong ason anta labangso adolong kapsi cheleng ibom nangji Langdam sinang labangso dolong ke kimpon kuti atangka pen kimrang ponlo Pinpur damme kedam tanga pora hot Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang adimaklong along ansetamin palidam pen dolong ke kim prab jin pen matang pon vek popusi Deopani araratuma phan lamcha chipi ponlo bonta pinirni angta ke patang pon thek thera jok raratum kachelenga kisum pen jok ponon ederlo bangso dolong ke kim ke tang pon pedaralong kumara phanlong akoi ke jongji Contractor loma amate Karbi Anglong Autonomous Council atuma phanlo Kasinon barla nangkele apor arbe kijang lang kithelote kacheleng movi kisum ko anlone kachetong nangji nasi Deopani araratum Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Deopani constituency KAC MSC Sarban Telenga KAC EM Mukut Mohanta tumaphan Prabjin pen dolong kikim kerang nangpatang pivek thaposi chuning lipong Bokajan panananterang Karbi Anglong lawai Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan adawai ki chupensi nomili phugar tin buni nida kimilo la so adawai chu che ko geni ji chuklen thi chudam thi pen ke nona so dawai ke chupen ki komang the du pen si nili chi theklo nili chi klo jam ni jong thom la som ta nili long lo same Amar Jiwan na dawai ke channel pe la hai ki sota nili akiso ave derlo Klar dak pen kachini jiaphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kedamtang Thereponi Phaisir Kebarni, Duarbagori constituency APHL CMI Phu, Mondor Singh Ingti Pen Pherang KMI Ingni Ponsi, Non Kechari Bom BJP a Sorkar ke claim kedam ke chokche phuthak Ningkang Samse Chipaklang Pon. Bangso Pherang KMI ke phanang ko alam theke Non Kechari Bom BJP a Sorkar atum ke claim kedam ke chokche phuthak. Athema Non Kechari Bom BJP a Sorkar along CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong ra phan kachene kaholosi pleng setlo. Kedamtang West Karbi Anglong along APHLC mass rally ke padohut CM Dr. Tuliram Ronghang abang Police Army ke toidun pen soarlo phan arenga hu ke paso lapen hem kang sam ke pabeng asai ke claim lake nilitung Duarbagori APHLC atum pen pin remlo alang linut CM chipu sedle Karbi phan kachene kaholo asai ke claim ke chokche lapen eson abang ke BJP a sarkar ke hemprek a phansi ke mang tangte hemprek wan vekji pule non puta wan thek the
nasi BJP a sarkar along CM Dr. Tuliram long hang do tike hemprek ke ban thek thilo nasi rada thing no che thandak non puta Dwarbaguri APHL se amai thu Mondor Singh Intipen Jasemet Ningjipon Lapen Karbi Anglong pen MP kache toidun MP Horen Singh beke aprang ta hemprek nangji kwa joinisi risim kangtang ke odlo hemprek nangji pusi hele ke od pen che songlo nasi puthot sarkar pen chingpi che thansi rada thengno bang pen rada thengno lamchak chipilo ne hemprek wan bekpo ne phan MP nang bahai non pusi rada phan chubaile bang sopena jok rada tumke hemprek kang chirsi MP Horen Singh bia phan pahai detlo setaminon ke MP longlo ka phike rada tuma phan alamchak kachipi ne hemprek wan bekpo palamchak cheting ne dat nasine litum Dwarbaguri APHL se songpen rada phan Klar dakpen pachinilo MP Horen Singh be ke hemprek ban thek thelo lasenang nitum non pen ke Horen Singh be nangke bayalam ke kroidun rino jongsi Karbi Anglong ara tum CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be alam jongsi kroidun bomlang polote Karbi Anglong ke kivirlo puta Dwarbaguri APHL se amaipu Mondor Singh Intipen Ningjepon non anta kiso thuruna we tumta dole sitame lake kuma farman no polote Karbi Anglong Karbi Akhe farman se ke song nil tum APS se jongjung aphan le ne tum ki song chot kali lage Karbi Anglong a hemprek ke hang ayo ding klui pen ye Indian constitution long tok dak 244 a la so chilong nang ji arai do pula to ke che hang ayo ne si pini APS se along arachari ke klem bang tum an bang phu bang thi tum an ke areng a hu so nang lo te bon ta me ning dugalan ke la hello nyel tum APSC pen ki yong dam je bang ke Karbi Anglong long the ka ching hon do ma vi ma bang ke non du si klang dak lo la pen hemprek ke hang kali ma klang ma ke klang dak lo la so reng hu ke so nang ko kuma bidi polo pote BJP tim Karbi Anglong BD pen jone si APSC tum areng hu so lo News Report Karbi Anglong Live There di phai kebarni Assam Assembly along Ningan Suri Hinira inkoira ke thom pen inkoira pli aningkana pharman Assam budget session ki pangchengpon Assam Assembly pen labangso budget session lake There ni phai ke pen chengponsi jangme chiklo ni phai pho an Assembly along chingwai chingsai padoponpo Assam Governor Gulabchan Kataria hin pen labangso budget session pangchengponlo alangli governor arpu deng det pen ke chengsi Assam Assembly along kachepahem phupon a session ikpo Labangso Ninkan Suri Hinira inkoira ke thoma pharman Assam Assembly budget session along Finance Minister Ajanta Niyoka hinpensi There ni phai kre trok arni Assam government atum Ninkan Suri Hinira inkoira ke thom lapen inkoira plia pharman a budget Assembly along ke paklang padoponpo Labangso budget session ni kre pli angbongsi chethan chimun ke pajut padoponpo Labangso budget session angbong governor hinpen lamthi paklang etlo pulo tangte Assam government hinpen penangana kimi aron satami paklang ponpo la solo Assam Public Safety Measures Enforcement Bill 2023 the Assam Science and Technology University Amendment Bill 2023 satami paklang ponpo Assam Legislative Assembly Speaker Biswaji Daimaria hinpen Assembly along rara tum kache toidun MLA ke do anaphan setami labangso budget session along kache tong dun pen mi phun me er lapening samjin pen ke pachun ponalong kachera kache to dun jia phansi chuning ripon lo lasinon editum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen setami kache toidun MLA bang pridolo alang lituma hinpen amethanga hawara phan kopi kosona ke raptong labangso budget session along ki hang ke padu dun lo ne labangke mo ke bangjilang arnisi chini ponpo News Desk Report Karbi Anglong Live Pini prime tama birta ke la ponsi kang toniklo domethak me kurwang thu